paṭikarataṃ hitāya sukhāya yā majjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Añjali santike อันมีในที่ใกล้และที่ไกล Yaṃ parittaṃ brūtha maṅ majjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ Jayamaṅgale aparājitapallaṅke nandivaḍḍhano padakkhiṇaṃ.